mafumu athu onse mafumu amene ali pano. Ndipereke ulemu kwa Secretary General Mr. Happy Kondowe. Ndipereke ulemu kwa akulu wema ni Azimai Madamu Bwanali. Ndipereke ulemu kwa nkulu wa Mayiga Utakumpoto Azimai Nose, Shadow MP, Shadow Councilor, ndi akulu onse osaiwanso akulu amene mwatipempherera. Mulungu akudaliseni. Choyamba chakwamba ndikufuna kuti mwina izo zapupuzo musiyeka pang'ono. Ndipemphe aliyense wa inu kuti mumve mu mtima kuti ndikukuthokozani kwambiri chifukwa chobwera malo ano. Ndikufuna aliyense paeka including those ayimayima uko onse ndikuwathokoza kuchokera pansi pa mtima chifukwa chobwera pano. Kuchoka ku nyumbako ndikubwera pano, 1 mukusonyeza chikondi, 2 ufuna ndigwire ntchito limodzi. Zimenezo Ambuye akudaliseni. Ndili kuno kumpoto, chimene ndabwerera kuno ndi ziwiri. Number 1, ndikufuna kuti ndiyendere anthu osati kupanga misonkhano kokha, koma ndifuna ndilowe muzinyumba mwawo. Ndikufuna lachiwiri ndikukatabe, kenako ndikakhala kurumpi, Karonga, Chitipa, Zimba, mawa, mazulo. Akasala Shadow Councilor jali kuti wezi amene wowo ndifuna ndipite ku ward yawo ndikagwire ntchito ndi wowo. Ananena kuti, that's what he said, kuti mphamvu ali nazo afuna kuthandiza anthu. Ndiyeno ndifuna ndikusimikizireni kuti mawa ndibwera ku ward yanu, ndikalowa mzinyumba, ndikaonana ndi anthu. Nkhani tikamanena kuti ifeyo ndi amenewa. Nkhani ndionena kuti tikamanena kuti udindo, ndagwira ntchito ku ADRA zaka zambiri, ndayenda kuchokera Nsanje kukafika ku Chitipa, dziko lonse. Ndikuziwa mmene anthu amakhalira. Malawi muno muli anthu ena amazuka usiku nyumba okha. Ndikumati kodi ineyo ndidya chani mawa? Bali anyamata apa akumazifunsa mafunso, ndaphunzira, mphamvu ndili nazo. Koma sopano mnachula maoboleza. Ndizaboleza liti? Mulungu samayika asogoleri kuti azinjoya. No. Ndiyeno anthu akamanena za ine, mwamuona akulowa nyumba za anthu, akupanga drama, ndimangoti tizakumana kumwamba. Chifukwa ifeyo asogoleri anthu inu si anthu athu iyayi, ndi anthu a mwini wake Mulungu wakumwamba. Ntchito ya ifeyo kugwirira ntchito anthu, komanso ukakhala ndi moyo ndikumatha kuona azinzako ovutika, uzithokoza Mulungu chifukwa uli ndi mwayi oti wathandiza usanafe. Ndiye ine ndifuna ndinene mawu awa, ndiyenda m'midzi olankhule iyayi, ine sindimasamala iyayi.
ndikalwa mizi ndikamavina ndi anthu mmona akuvina akuvina ndiye ndimati ndili ku ADRA ndisanalowe ndale ndimavina ndi anthu m'mizi. Ndiye lero ndi vice president akuti ayi vice president musavine munthu wake si ine iyayi. Ngani imene mwina mwache sitimafuna kulankhula koma ndiyoona ndinabadwa ndipo ndizafa komano ndisanakalowe mzenje langa la mandalo ndikufuna zimene ndingathe kuchita kumuchitira munthu zanga ndichite. Udindo uwoti vice president suzakhala ndine mpaka nakale iyayi uzatha tizabwereranso kukakhala ndi anthu. Ndiye mumve kuti ndili kuno kumpoto ndabwerera inuyo. Chachiwiri ndifuna ndione ma project aboma amene akuchedwa kumalizidwa. Ngani ndiyoti mboma zimene zimachitika ndikuuzeni nazi. Zili ngati mkazi amene wakwatiwa koma ali ndi ana angapo aliyense ali ndi bambo wake. Ndiye ana aja amakhala m'nyumbamo. Ndiye acha bambo wawo kunja uko amatuma anawo kumafunsa kodi mayanuwo ndi bambo wanu anyuwaniwo amalowa kuchipindako. Sopano iweyo banja linatha wakwatiwa ndi wina, why not accept kuti uyoyo anjoye? Ndiye what is happening in government, you find kuti uyu akumvera za bambo wake amene anachoka mboma, akugwira ntchito as civil servants, kuwauza kunena kuti msewu utakonza ndi mofulumira pangala kuna hivi ma contractors lero alipo mawa palibe kumangochedwesa zinthu zazi. To me ndimakhulupirira kuti anthu amenewo 1 wachosa, 2 wamanga, amene ali akunjawo bwera kunja kumasokoneza kunoko wathamangisa. Chifukwa munthu aliyense amafuna kusangalala. Mavuto pa dziko lapansi alipo. Baibulo limatuza kuti masiku osiriza pazakhala mavuto osiyanasiyana. Izi ndizoona kulikonse dziko lapansi kuli mavuto, koma mavuto asabwere chifukwa cha munthu akuziponda zosafunikira. Ndiyeno ndikupempheni kunena kuti tigwirizane, tigwire ntchito limodzi. Odia zake alibe mulandu, ngani yake ndiyokondana. Ukondana wina ndi mzake, mukasiyana zipani osatukwanizana. Mukaona kuti uyoyo ndi wachipani cha MCP, DPP, UDF, UTM, PP, kachipani chanji, chipani chowasankha ndi yeyo, amene yoyo sikuti ni mdani wanu. Mumuleke apange zimene kutani kodi akufuna. Ma president amene anatilamulira ifeyo Abakiri Muluzi, Professor Arthur Mutharika, Mai Joyce Banda, sibwino
kumala nyonyosola kumala lankhula ngati kuti ndi ana. Kumene koko kumakhala kusowa khalidwe. Ngati pali kusiyana pandale tilankhule zimene tasiyanazo, and not to start teasing kulankhula zoyipa za akuluakulu amene wowo. Zikakhala kusiyana pandale tizingosonyeza kuti izi sizili bwino kapena inu musabwerenso chifukwa chakuti sikutukwana iyayo. Ukauza ena kuti munalamulira musabwerenso ndikutukwana ngati kungu auza kuti yayi khalani pansi koma osatukwana iyayo. Musalole kuti mugwiritsidwe ntchito anyamata pa zinthu zosakhala bwino. Ndikubwerezanso kunena kuti kaya ndi wandale kaya si wandale, zonse zikatha muzizindikira kuti tikayima ukaweruzidwa. Sunganganene kunena kuti yayi anamtuma ndi president yanga suzapita nawo iweyo uzayima weka kumoto ukulira uko ukupya weka. A president wako also akupanga besi lawo akulira ukoko oka. Inu mukhale anthu achisanzo. Mukhale anthu achisanzo. You have said madam kuna kuti mukufuna kuti azimayi ndionane nawo. Isindikana. Tiyeni tionane mundiuze mukufuna chani. Ngati zili zotheka kuti ndiyake konkuno ndikuyankhani konkuno chifukwa ndabwera. Mukumamva anthu ena kumanjinena zambiri, ena kulemba, ena kutani. Inuyo osamabwezera. Ayi mmadziwa kuti alipo chipani chatuchi cholinga chake sikungobwereza chitukuko chokha, ayi koma kuphunzitsana, kukondana. Amverani, ticha kukonza zonse ndikulemera m'malayi munomo ndikumanyada, koma tikakhala ndi mtima opanda chikondi tisangalala pa dziko pano kumwamba sitikalowa. Tizisamala chilichonse chikamachitika muzizifunsa kuti kodi izi zimene ndikuchita apapazi Mulungu akuti chani. Chipani chathuchi ine sindimapupuluma iyayo. Anthu anamba kalekale nditachosedwa. Ayi watha tayankha kuti chani ngati sindiyankha. Akaona anthu avala ma uniform audia zake ayi watenga malayi Congress party ameneyo mukuti chanda tine sindiyankha. Watha ameneyoyo ndapanga audia zake iyi anthu atenga kuti ine sinayankhe. Akupeza kuli konse. In fact, I thank God there is no place in Malawi kumene ndikapita kulibe unyinji. Amapereka ndi Mulungu. Ndikhala ndikuulula masiku akubwerawa
ma president azipani ena ndipeza ndikunena kuti ife mene tikuonera audio zake iyi ayi ifeyo tigwira ntchito ndi iweyo. Ndikanamba kutchula pano 1 2 koma pali chifukwa ndizaulula bwinobwino kuti mwakuti. Lero iya ipakali panopa amene iyi anthu akulembesa sakutenga ujeni mapepala nje kuti basi angokunamizani mukuti bwanji sini mayankhani imakhalapo nthawi ndimayendera programu yanga chifukwa ntchito iyiyi amene ali desperate to be president of the Republic of Malawi is a dangerous person. Don't be desperate. Ngati uli desperate uli ndi vuto. Ineyo I am not desperate. I'm not desperate. Koma ndikopempha Mulungu kuti Ambuye zimene ndikuona umumu zimene ndifuna kuti ndichite mbomamu ngati mufuna lolani zichitike. Ndiye ndikuuza ndi pano chimene talengeze kuno kumpoto mawa ndi ukatenga mapepala. Tomorrow I'm collecting nomination papers. Mawa anthu abwerere nthawi yabwino. Ndifuna anthu abwerere nthawi yabwino. Mmene ndikupita kukatenga mapepala awo muone kuti ma president ambiri azipani anakatenga koma sanafunsidwe funso loti muima sanafunsidwetu koma ndangonena ine kunena kuti ndikukatenga mapepala muona mafunso muima sana kuti onse wasimuna afunse ine ndeka mudifuza chifayani ndikuuza nizi ziko lino tikale anthu oyang'ana chabwino chachikulu timati bigger picture. Usaziyang'ane iweyo weka kuti ineyo ndifuna ndikale president ndikale pasogolo ndine zisankho zibwere palibe wa 50+1 mubwerezenso palibe wa 50+1 ndalama zikutha mukuzunza anthu kuli bwino amene kudziwa kuti uyu ndine tingagwirizane kuti tikapomole ukoko yendani limodzi. Koma ndinene izi mosachita mantha kuti anthu audya zace alibe mulandu kusiyana mwina ndi zipani zina. Audya zace alibe mulandu pamene ena amapanga ulesi kukalembesa. Ife tinalembesatu. Audia zace inalembesa. Alembesa pano ndi angati manja. Mayona. Ifeyo tili ndi mafailo. We know how many people mene ndikutuluka muno kumati ifeyo ndife chipani. I am not joking. And ndinene ena amanina zambirimbiri. Akupanga drama. Ndiye ndimangoti musayankhe amafuna pano tikayankha pano zina lawo tilichule pano. Ine ndingachoke kulilongwe kubwera pano kumachula zina la wina wake. Ine ndabwerera pano mphawi wanu.
ziko mai wanga ziko mo ndinena mawu awa makansalas ndi anthu ofunika kwambiri chifukwa makansala amakhala pafupi ndi anthu. Makansala Malawi monse muno aziwe kunena kuti ali pa mtima panga chifukwa ndi amene amakhala ndi anthu mmudzi. Makansala mmapeza ena maliro kuchitika akoti zuzu kulephera kuthandiza, and yet they are very very important in national development. Ndiye makansala konse kumene ali adziwe kuti chipani cha audience zake alibe mulandu chikukuyang'anani ndi maso ena ake kuti inu ndinu mabwana chifukwa mmakhala ndi anthu mizimo. Nipemphe Malawi ambiri mupange join audience zake alibe mulandu. Pano ndaona Magule anthu akuvina, ndakuona ninu mwabwera pano. Ndiye funso nimazifunsa kuti anthu a Yehova awa akubwera akuvinira ineyo, anthu abwera akumvera ineyo. Sizimakhala zinthu zonyadisa. Ena maganiza kuti kakhala mukonvo iyi mja mwe ndiye kuti ndikunjoyamo. Mmene muja ukakhala munthu wanzeru umakhala ndi guilt, umakhala ndi chikumbumtima kuti kushayina zimene magamu akumvekerawa mmene ndilili munomo. Anthuwa akubwera ayenda pansi akuzayimba nyimbo, akuyimbira nyimbo ineyo because magari motomo ndikupita mzinyumba mwanumo ndikacheza nanu ndimve vuto ndi chani, ndizikuonesereni kuti inu ndine